Транспорт ҫут ҫанталӑка кӳрекен сиене чакарасси, экономикӑри йывӑр лару-тӑрура ҫулсем тӑвасси – ҫак ыйтусене Раҫҫей транспорчӗ форумра сӳтсе яваҫҫӗ. Вӑл транспорт эрнин пӗр пайӗ. Мероприятие Чӑваш Республикин делегацийӗ те хутшӑнчӗ. Чӑваш Республикин транспорт тата ҫул-йӗр министрӗ Владимир Доброхотов пӗлтернӗ тӑрӑх, ларусенче пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫулне тӑвассине сӳтсе явма палӑртнӑ. Кӑҫал ҫулталӑк вӗҫӗччен проекта хатӗрлесе ҫитермелле, ҫитес ҫул вара ӑна тума пуҫлӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫул-йӗрпе транспортри уйрӑм ҫынпа патшалӑхӑн пӗрлехи проекчӗсем пирки калаҫнӑ. Транспорт куравӗнче вара тиевсем турттаракан компанисем, банксем, логистика компанийӗсемпе строительство организацийӗсем хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштараҫҫӗ. Чӑваш Ен делегацийӗ Мускаври Яппун посольствинче Тэнтэ-Сэцу уявне те хутшӑнчӗ. Императорӑн ҫуралнӑ кунӗ унта патшалӑх уявӗ шутланать. Михаил Игнатьев Яппун элчелӗхӗн ӗҫченӗсене Шупашкарта Фуджикура Аутомотив жгутсем тӑвакан завод хута янӑшӑн тав турӗ. Вӗсем тӗрлӗ региона пӑхса тухнӑ. 3 ҫула тӑсӑлнӑ калаҫусем хыҫҫӑн предприятие шӑпах Чӑваш Республикинче уҫнӑ. Игнатьев チュバシ共和国の首長をはじめとするチュバシ共和国の皆さんの絶大なサポートがあったということが一つ進出の決め手になったと思っております。 Завода уҫнӑ чухне вара Чӑваш Ене Японирен чылай предприниматель килнӗ. Вӗсем республика илемӗпе тата унти майсемпе паллашнӑ. Эппин, хӑйсен укҫине пирӗн экономикӑна хывас шанӑҫ пур. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.